Wid yuɣen tannumi ẓerren-aɣ-d yal ass deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Tikkelt-nni iɛeddan neǧǧa-tt s yiwen usefru n Muḥemmed Arezqi Buɛam, Taẓallit-iw. Ad t-id-naru, imir ad nuɣal ar temsirt deg wass-agi. Nenna-d: Tiẓilla-w tikwal d ssmex ɣef tewriqin mellulen, s tɣuri n tehregt yensex, d asefru ad d-ilalen, seg wallaɣ i d-yettneslax, amennuɣ-iw d awalen, d aseffud, d lbarud i wid imeḍlen tudert, d amgud i ugrud ad temɣi deg-s tumert. Tiẓilla-w tikwal d ssmex. Tiẓilla-w tikwal d ssmex. Surfet-iyi. D ssmex. Ssmex. Ɣef tewriqin mellulen. Ɣef tewriqin mellulen. S teɣri n tehregt yensex. S teɣri n tehregt. Nniɣ-d tahregt. Wala amek i tt-id-sfehmeɣ akka s wawal, s tefransist qqaren-as inspiration. Meḥsub, d ayen akken d-yettasen, d tiktiwin i d-yettruḥun i wakken ad naru. N tehregt yensex. D asefru ara d-ilalen. D asefru ara d-ilalen. Seg wallaɣ i d-yettneslax. Seg wallaɣ i d-yettneslax. Yettneslax. Amennuɣ-iw d awalen. Amennuɣ-iw d awalen. D aseffud, d lbarud. D aseffud. Tafrayt, d lbarud. I wid imeḍlen tudert. I wid imeḍlen tudert. D amgud i ugrud ad temɣi deg-s tumert. Ad sefḍeɣ sin yifyar-agi imezwura. Akken ad d-aruɣ sin yifyar ineggura. D ineggura deg usefru. D acu kan, ad d-aruɣ s ufella-agi. D amgud i ugrud. D amgud i ugrud. Ad temɣi deg-s tumert. Ad temɣi, ad temɣi ara naru, deg-s tumert. Tumert, tuɣ tannumi qqareɣ-t-id d lferḥ, d ayen ilhan. Niɣ s teɣri n tehregt yensex, d asefru ad d-ilalen, seg wallaɣ i d-yettneslax, amennuɣ-iw d awalen, d aseffud, d lbarud, i wid imeḍlen tudert, d amgud i ugrud ad temɣi deg-s tumert. Wagi d asefru Muḥend Arezqi Buɛam i d-nniɣ, deg wammud n yisefra Iceqfan. Tura ad nuɣal ɣer temsirt n wass-agi, ad nemmeslay daɣen ɣef temsertit. Nniɣ-d timsirin n wussan-agi ad ilint ɣef wayen umi neqqar tamsertit, ad tt-id-nessegzi, ad tt-id-nessegzay yal tikkelt. Ihi, tamsertit gar ta amqim awṣil akked ta amatar udmawan mi ara d-mlilen di sin yid-sen. Iban kan ur nezmir ad nsenḍeq yiwen usekkil snat n tikkal, din din, yettas-d ẓẓay i ususru. D acu di tira? Tira ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ, axaṭer yesɛa azal-is. Ihi mi ara d-imlil ta-nni amqim awṣil usrid, yettuɣalen ɣef wudem wis tlata, yettmeslayen ɣef netta, akked umatar udmawan ta, akken yebɣu yili, n wudem wis sin neɣ n wudem wis tlata unti, d ta akked ta mi ara d-mlilen tamsertit. Gar ta amatar udmawan ta amqim awṣil. D usrid. Dagi ta akked ta d yiwen usekkil. D acu azal-nsen di tefyirt-nni mačči kif kif, yiwen d amatar, wayeḍ d amqim awṣil. Mi ara d-mseḍfaren wa deffir wa deg wawal, ur tezmireḍ ara ad ten-id-tesneṭqeḍ ɣef tikkelt. Ad ten-id-tesneṭqeḍ ɣef yiwet n tikkelt kan, am akken d yiwen usekkil. D acu di tilawt, daxel-nni llan sin, amatar akked umqim. Ihi amedya, ad nefk amedya i wakken ad nwali s telqay. Ma d-tiniḍ ad awiɣ neɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef udem wis sin, ad d-iniɣ ad tawiḍ amur-is. Ad tawiḍ amur-is. Tura, ad kkseɣ awal-agi amur, ad rreɣ deg umkan-is amqim d-ittuɣalen fell-as. Ad tawiḍ. Amqim-nni, wagi, yettuɣal deg umkan-is umḍiq, umqim ad d-iṣbeḥ dagi. Ad tawiḍ. Hatah. Dagi d acu i yeḍran? Tayagi, d wagi umi neqqar amqim awṣil usrid n wudem wis tlata, asuf. Yettuɣal ɣef umur-agi. Wagi d amatar udmawan, netta d wagi d amatar udmawan n wudem wis sin. Kečč. Wagi yettuɣal ɣef netta. Mi ara d-mlilen dagi deg ususru, ur tezmireḍ ara ad ten-id-tesneṭqeḍ irkelli, di sin yid-sen. Ad tawiḍ. Nesneṭq-it-id. D ta yessed, d acu d-nenṭiq ara d ta, inṭeq-d d ta. Twalaḍ tura. D timlilit n umqim awṣil usrid akked umatar udmawan. Nezmer ad d-nefk amedya nniḍen ɣef umqim awṣil mi ara yili d unti, ulac ugur-agi, axaṭer yettbeddil asusru. Lukan ad d-mmeslayeɣ fell-as nettat, ad tt-tawiḍ. Ad tt-tawiḍ. Inṭeq-d d tayagi, inṭeq-d d tayagi. Axaṭer mgaraden netta akked ta, akken yebɣu yili, mbaɛaden ugar n wakken yella ta akked ta. Ta akked ta d yiwen ayenni. Dagi ad d-nenṭeq ta akken yella, dagi ur d-tettenṭaq ara, ad tawiḍ. Daɣ netta, tikwal, deg ususru ur nfehhem ara mi la tettmeslayeḍ fell-as netta ad tawiḍ, neɣ am akken nessenṭaq n kra ad tawiḍ kan, amyag ad tawiḍ, keččini ad tawiḍ lḥaǧa, ssenḍaqent ad tawiḍ. Dinna ur tferrqeḍ ara. Maca, di tira tefra. Yella tayagi yettuɣal ɣef tɣawsa-nni ara tawiḍ, tayagi akked ḍayagi d amatar udmawan. D tagi umi neqqar tamsertit gar ta amatar udmawan akked ta amqim awṣil usrid. Tira, d tagi i d tira. S wakka, d wagi i d awal ɣef temsertit n temsirt n wass-agi. ad tt-nessegri s usefru. Arut. Win akken i d-iǧǧan isem, mačči d lmut i yemmut. Ɣas ul-is d ayen issusem, iles-is ur t-id-yekki ṣṣut, ɣas akka aẓekka izemmem, i lebda tɣunzu tatut. Wagi d asefru n Salem Ɛemran deg wammud n isefra Tafat yesderɣilen iẓri, asefru Gar waccaren. Win akken i d-yeggran, win akken i d-yeǧǧan isem, surfet-iyi, win akken i d-yeǧǧan isem, mačči d lmut i yemmut, ɣas ul-is d ayen issusem, iles-is ur t-id-yekki ṣṣut, ɣas akka aẓekka izemmem, i lebda tɣunzu tatut. Ad s-d-alseɣ tikkelt taneggarut. Win akken i d-yeǧǧan isem, mačči d lmut i yemmut. Ɣas ul-is d ayen issusem, ul-is ur t-id-yekki ṣṣut, ɣas akka aẓekka izemmem, i lebda tɣunzu tatut. Agi d tajmilt i yerra i Meɛtub Lwennas. Nniɣ-d d asefru n Salem Ɛemran. S wakka i d-nebder taggara n temsirt, sya tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan di tudert, ar timlilit.